He said, no. You cannot go there and get more than the minister himself. There you go. I said, this is too much. $1,500 even the minister here doesn't get this much. And the signing fee, if you get a signing fee, what are you going to get to do with the signing fee? I think I will invest Kumanga Hotel. Very many John Tembo nthawi mene amaponderezera tsogolo la anthu anyamata ang'ono kuti asapange bwino mu moyo mwawo. Apapo Kinnah Phiri afotokoza mene zinali nthawi imeneyoyo mene amasewera mpira anapeza mwayi kuti akasewere ku Saudi Arabia. Koma malinga ndi nthawi imeneyo ya John Tembo ndi MCP anapondereza tsogolo lawo munthu osakaseweranso ku Saudi Arabia chifukwa cha sanje. Leno John Tembo ndi anthu ena anasokoneza tsogolo la Malawi ambiri. Nthawi imeneyo maplayer ampira ambiri amangothawa ku Malawi chifukwa cha utsogoli wawo mmene zimachitika nthawi imeneyoyo. It's a shame kuti anatisiya koma anasokoneza tsogolo ambiri. Ndi osanayambisa zokuti aliyense azipita kwawo, wakumwera azipita kumwera, wapakati azipita pakati, wakumpoto ndachina Tembo amenewo. Koma nthawi ya matipate amazaoneka ngati nthawi bwino, koma nthawi imeneyo anapondereza tsogolo la Malawi ambiri kwambiri. Ndi apapo ndingofuna chabe mungomvera kuchoka umboni weniweni kuchoka kwa Kinnah Phiri mene zinali nthawi imene anamuponderezera kuti akanike kusewera mpira ku Saudi Arabia. After that munthu anali depressed, amasewera inde mu Malawi national team koma sanasewerenso nthawi itali because he couldn't understand kuti chachitika ndi chiyani. Kenaka anangopanga resign basi kuti sindiseweranso mu national team, anangopita ku Swaziland kukachona kumene koko. Ndi mungomvera apapo. This is your goal. True. Kuchokera hapo ma scout anabwera ku hotel. Yes. Kukambirana, they decided kuti ndipite now. Yeah. From there I must fly with them to Saudi Arabia. So muze so when ziteka kwafusa ma officials anga ma team manager out sizingateka muziwa kwatu government. Yes. You need to get clearance. You cannot live without clearance. Government clearance. And at that time, with the personality that you had, the importance you were to the team. In the team. Akutera star player ujaru game idata wapita. No. Ndiye kumene kuja kunabwera anthu kuchokera ku muzi ule wa Tembo. Tito ambiri akuni ma ministers anabwera kuzaonera game ku Kenya. Okay. Yeah, because it was a big game. Okay. Yeah. And aja akuti supano tichita bwanji. Nde a manager naitana. Tayankula now. Yeah. Manager kuti munthu isangapite pa nthawi manager tinali ndi ma managers athu anali ku army. Okay. Team manager current team manager wamba. Amakhala yes, major wakuti, major Manga, major Gondwe, major ndani ama sitana. Yes. By design this kind of. Yes, it was a must. Chifukwa cha discipline. Mafunda azikupata discipline yangu kumida. Yes, mkampu mpaka kuyenda. That's why it was highly disciplined. So uja kuti major kuti we cannot allow him to go. If you want, let's go together to Malawi. Yes, our scout. Tupite ku Malawi tonse mukachite negotiate. Yes, ku Malawi. Chabwino. Okay. Ananyambuka to Malawi. Yes. Anafika ku Malawi, they booked themselves ku Mount Sochi. Yes. Hotel. Nthawi imene a John Tembo anali governor. Okay. Anali so a chairman of sports council. Okay. Sports council inali out.
mukumbukira kuti nthawi imene John Tembo amangokhala chairman amabungwe ena aliwonse munthu pankhala ndi madindo 26 munthu mmodzi. He was in charge of all the sporting things there, John Tembo. And you can't live without getting an okay from John Tembo. Because John Tembo had an access kupita kwa president anytime. Ukayankhula naye za concerning my sports. So titafika kumene kujaku kumuzi ineyo Monday nalawira ndi mapapers anga. Anapnyanya mna mapapers. Na mapapers anga kupita kwa John Tembo. Kuta kwabwera anthu akufuna akuoneni akunifuna ineyo kupita ku akuti no ngati awo akufuna kuti akutenge ninuyo for trials just tell them kuti apite iwe unyamuka you follow them koma kuli akusire zonse anasinda nauza and they decided to leave kupita ku Saudi Arabia ineyo anisira ticket chan kuti ndipite I flew from Chileka to Saudi Arabia. Anakandirandira kucha. Kuna ndabwisa ku Saudi Arabia siriana kuti si NFS maziziwa mene zimapangira. Nditafika pa airport anandirandira ndi ngati minister. Anandirandira pa airport kungoti kunalibe ma pictures chanje. Anatumiza Mercedes Benz ya new one kuchokera ku garage. Ya mapepara. Ndi driver. Ndi wina wache woti ngati ndi bodyguard woti akuti andiyang'anire. Ananitenga pa airport kukandisiya ku 5-star hotel. 5-star hotel. I think I was in inali Lumyanga inali 4th floor, 5th floor. Pamwamba ya Italy. 5-star hotel. Anakandifika kumeneko akuti mawa tibwera kumawa tisa kutenga kuti mkaona ni ma officials ku office Pumanikaya. Napuma baja mamawa anabwera kuzanditenga omwe aja ndigalimo chomwe Mercedes anditenga mpaka ku club uko when you talk of a club ku Saudi Arabia muri chiri chonse nthawi imene munali chiri chonse ife kuno kuti kwati kuti na sinalibe ma TV chanchani zonse zinali imene mu chiri chonse tafika kumeneko anandilandira anthu aje kuvala mikanjo zija eza white andilandira pamene baja akuluakulu. Bwino akaomamvera anthu akulu ngati amakhala kufotokozaso history ya Malawi imene zinalili nthawi imeneyo ndele ngati achina Kinnah Phiri baba tutakufotokoza history imene zima5 aichepere mwe mangomva zimachitika mukuti mwakuti koma wa kufotokoza imene zinthu zimatani zimakhalira nthawi imeneyo. Inu kuti kwa madendo wana zithu. What is this? Kutoko chilumba. Ndikuchitachi kuno. Ndekufika kumeneko tinakambirana. Kambirana za ma contract kuti iweyo you will play 2 games. Unoko. Ukakhala kuti wachita bwino. You are not going back. Ukhaliratu. Ifeyo titumiza anthu. To negotiate contract. Chabwino. Tinakambirana zonse zata saina ndekunali game. Game yo kuna anachita invite ambiri inali ngati ma trials. Ena ku Brazil, ena ku Nigeria, ena Ghana, all over the country. Tinapezeka kumeneko. Inezo kufika kumene kudako maisa anthu akungonditeka indine ndekauza uyo wachokera upikisana ndi ameneyo nde plan yake inali yoti ukasankhulidwa kumeneko ukhale kuti timu ikunyamuka ikupita for training camp ya preparation ya league kuti zipita kunja. I think kunali ku either ku States or ku Brazil. These guys were serious. They were very serious. The game yafika yoyamba. We won 4-2. No, 4-0. I scored 2 goals out of 4. I scored 2 goals. And it was
matimu tu Tough. very tough. Yeah. I scored 2 goals. Game ya chiwiri we won 2-1. I scored 1 goal. Hey. Akuti the first player to be considered Tisanayambe kukambira ndi munthu aliyese uyu ku dressing room kunaza zanthu kuti andione ne timuone uchana nyezi koja ndi utiyo uti dressing room ati ndiwakuti amene ati Malawi atusamayidziwa tu Malawi samaziwa Malawi what is that Mali South Africa ali ai Malawi ndiko lidisha huku I'm telling you kuchokera hapo tinapita soko office akuti iweyo you have qualified. Yes. Beso Zokambirana. We are taking you and just go and phone your people at home. But you are not going there. Koma tikambirane nawo. Pandrama zimena kufuna. Yes. Ima transfer fee. Yes. Yeah. Koma na ileo tinakambirana kale. Ya masalary. And when I was there, you know, kuishi kuja ku Saudi Arabia, Antwaja and Ndram. Yeah. For the first time, I could detach $1,500 per siku. Per day? Per day. In that time, $1,500 per day. Ni ndama ndo livi ni kumalawi kusera wanu kose mpira simuna igwireko ya. Yeah, isikana kwi. Ai. Zito ndanyamula kumene kwa chimwene. Katundu ndanyamula kumene ngati ndakhalako maybe zaka zitatu. Koma ungokhala nthawi wochepa. Nthawi wochepa. Aya kwini kuti ulindama. Olo even pano as we are talking. As we are talking, it's still a rich yes. $1,500. Then tinayamba kuchita negotiate. Yeah. Pamene pacha. Kunoko ine I was convinced kuti ndibokhala. Yes. Nde kuno nkhani nafika kwa Tembo, kwa John Tembo achikulire. Yes. Akuti there you go. Nkhani yafika so kwa John Tembo ndeti imveso pano mene zinakhalira. Weyo sunga khale kumeneko. Wena ubwerere tizakambirane. Tione kuti clearance ngaende bwanji because the clearance should come from the president. Osati kwa ine. It must come from the president. And 2, you have to participate in a cup final, Kamuzu Cup final. Yeah. Because that is for Bwana Wankuru. Yeah, it's Kamuzu Cup. Kamuzu Cup. Yeah. So you have to participate and you have to be here for that cup and play for your team. BB itachita qualify kale kupita ku Kamuzu Cup final against Sokoma. And at the stadium. So kwauza anthu aja sama vesesa. Kuyesa kumkwaya nkula nawo he has to arrive. And I was forced to arrive on Saturday. Game inali Saturday afternoon. I arrived on Saturday morning. Saturday morning kuti anthu waliyonse anachita give up kuti Kinnah is not playing. He's not going to be here. Anthu alemberatu mtuona player wanu wapita palibe sasa era soka 5 ku stadium anthu analowa saziwa kuti ndafika ndiri mjira ya. So I communicated with the chairman Mr. Chirwa. Another chairman ya BB nachita communicate with ine I will arrive there in the morning, early in the morning. Ndege ya mamawa you must come and pick me up. Kuti ndikapume ndikadye ndikakonzeke. You are going to play? I said yeah, I'm going to play. De basi anabwera kuzanditenga kunyumba kwao. Napita na kunyumba kwao. Anapakira chakudya, kupezera maro, kusamba, kupeza maro, puma ndagona pang'ono. Anaza ndizusa kuti nthawi yakwana stadium. Tizapita ku stadium. Kufika ku stadium aliyesa na dabo kuti nione ene. Mtu anali ku Saudi Arabia. When did he come? Olo Sokoma arina jemera rukombi. Ndipo mene analuzira. Kumbona basi. At Tsogolo, it was a very strong team, and that day akana winadi. Yes. Ndikana panda ine. Koma psychologically they were defeated. Alisha. Kusapezeka kuti muntu ali pa line up. Kinnah wabwera. You can imagine the support ya ya BB. Deafening. Stadium was packed.
game inayamba pamene pacha. Lucky enough game inavuta. Yes. Koma I managed to score 1 goal. Tena winner 1-0. Yes. That goal for me. Yes. A winning goal for me. Ukoti tinachira bwino kuti abwere uyu. Mwaona makuuzani kuti abwere. Zikanati vuta. And zikanavutadi. Yes. For it was not easy. Ileo nakuchinya chigoli chimene chinali choti naneso because of Lusolo anga. Yes, it's kuona kuti kamai kapeza. They tried their best to mark me. Koma mpaka panapezeka kampata kanali kakang'ono kwambiri. Yes. Not a full chance. Yeah. Half a chance or kapena quarter chance. I squeezed the ball and I scored. And we defended properly, we played up to the end. To win a cup. To win a cup, early in the morning, Monday, ndarawirira. Yeah, you wasn't kupita sokunja. Ndena kupeza chilolezo kaya. Yes. Ndarawirira ku office kwa bwana. Mnanena kuti I need to get permission. I need to get permission. Yeah, ndemene sopano paonekere uchiphazi wa Tembo sopano pamene. Sopano apo ndekuti ndanyamura mapapers onse. Yes. Contract yonse. Ndanyamura. Matiketi chani zonse. Iweyo kumene koko, please, within a week you have to be back. We are flying out with the team my preparations. Yes. I said, it will not be a problem. Yes. See as wakali. Anandiro laso kubwera kunoko. Yeah, sure. Monday, ndanyamula mapapers yanga, ndafika kwa Tembo ku office. Fika kwa Tembo akuti yali busy ndi anthu ena. It was not easy to see Mr. John Tembo. He was that busy. time. He was a busy man. He was a busy man and he was a big man. It was not easy. Kulidikira pamene paja ba secretary akuti chabwino are free, you can go in. I was an amateur at that time. I was not grown up properly. Maturity was not there. Chifukwa ikanakhala kuti maturity was there, ndikana ganza kuti what I've carried, I must keep some. Ndisaonetse zonse. That was the mistake I made. Big mistake. Anala kuisade kwambiri pamenepo. Fwa anangompasa John Tembo information yonse andiyokhuza naso ndi za ndalama. Then nthawi imene zinali masufwa suma inaso kuti uziposa kulandira ndalama kaya kuposa president kaya kuposa nduna even kumposa so Tembo. Ngati kumposa iye ndoti azungueka chiphazi pati. Kana kupita kumene kuja kungwasonyeza kuti ine ndifuna kupita contract chani koma ma conditions aja onse aja osaonetsa nanyamura zonse akunifusa salary ukalandira bwanji nge ma comment amene mapanga pamene paja kuti are you sure you're going to get this money? Ma comment asanja amene. I said yes. I said, he said no. You cannot be getting. You cannot go there and get more than the minister himself. There you go. I said, ndama this is too much. $1,500 even the minister here doesn't get this. And the signing fee yako. If you get a signing fee, what are you going to get to do with the signing fee? Ineyo kwa ineyo many nduganizira. I think I will invest kumanga hotel. That's mna analakwesera so ene amafuna munthu kumakagwira ntchito kapanga business uzipanga ndalama zochepa or uzilanda ndalama zochepa kuposa iwo ngati wangu kangoposa iwo kulandira kuti zachuluka kwambiri ndoti basi ndiwe thread kuchana ndiwo ufuna kuwukira ziko manga hotelo akundiso ndi thread iso tifake kumbuyo kuti mankhaso osauka ndithu. That's what another mistake I made. Mwana kuchirumba uyu. Ndikamange hotel kuchirumba. Achubene. Yo ndadziko ile. Popularity yako hiyo with this money with your plans
no mwana uyu ofuka timpange temu timpange manage uyu ativuta sha politically you were not smart. Yes, I was not smart. I was young. I had no advisor. Chifukwa ndafika kumene ndinachitira kuti chifukwa cha time factor kuti ndichite msanga ndizinyamuka ndizipita because I had the tickets. Yes. If you had ndwina wankulu mpanga tatikira kumana ndi munthu wankulu tikaipange present choncho so that they should find kuti it's acceptable. Nde pamene popo akuti okay ndamva zonse, can you give me the papers, zonse papers mbwa nalo kula kusaso kwa namba ya Afrika namba 5 kumpasa mapepa yake wose pereka. Okay, come tomorrow. I have to consult. Anagulisa moyo wake pamene. I have to talk to the president. I must take your issue kwa president. Ineyo ndiye ikulu kwambiri chifukwa you are an asset of the government. Of course. Oh, chabwino. Ai ndibwera mawa. Ndabwera mawa. Tembo is out of the country. He's out of the country. When is he coming? After a week. Njomba zambiri. After a week. Ite ndeno kunyamuka wiki. Akuzidikira ukoko this week akutukoka. Zikapita sokwina. Then kwa Mpira amene achakutia. Amina wenu to approve achoka Peter outside the country is coming after a week. No. We cannot. There's nobody else. I said, no, there's nobody. Nobody else. Zosateka zose zinali tembo basi fabe binangana kapangaso. And these people there, they were phoning every day. Every morning I reached Kunchito kubata. Fika phone. Mpaka antu kutopa nayo mafoni kumene kuchi. Mama Mpira akumfuna. Akumfuna. Kupitanso atabwera sopano. Yes. Afika afika ndabwera autari kulirongwe. Tayimbirani. He's a busy man. He's a very busy man. Okay, ndibwere mawa. Bwera ni mawa. Kubwera mawa mutisana bwere. Kubwera wabwera kwa mari meeting. Mudikire. Kenako mubwere mawa. Kunali mubwere mawa. Antu aja kujako atopa kudikira. And then they decided to send a delegation. Yes. Anamfunisisa Kinnah Phiri kuti akasewere ndithu. Seshe mundu kunoka kunachuluka chanu kunachuluka ziphazi malinga ndi nthawi imene ya MCB ndachina Tembo. They sent a delegation of two people. Can you go and find out what is happening? Let's go and help this boy. Yes. Kuti amchite release. Yes. And we should come back with him. Anabwera. Afika. Aimba phone. Utafika alipachire. Tufuna. Can you tell us hotel remained Gagondi? I said, kuri hotel Mount Soche, Chan. Then I am current driver kuta wanachita hire garment. Take them to the hotel. Mukachite buku umene ko. Ineyo ndikaweruka ndibwera mazulu. I'll be with them. Ndaweruka afika antu aje. Ndaweruka kwa fotokozera ma story yosewa. But why are they difficult? Why can't they release you? I said, kunoko ndi mwambo umafunika kuti I cannot muntu ngata kuchoka when I current the approval from the president. Which is clearance. Kundi uganiza kuti muntu tingaona naye ndati inoye mungokhala patient at any time akoza kukhala free tikaona naye. Antu akhala kumene kuja. Akhala kumene kuja wiki ya mara. Akhala kumene kuja second week. Tu. Mpaka mwezi unataka. Mwezi. They couldn't find an they didn't meet him. So anthu khala kwa mwezi funafuna kulakalaka kuti Kinnah apite kuti ku Saudi Arabia akasewere mpira. Koma kunachuluka ziphazi munthu kumpondereza.
mpaka nasana umene mpaka na nyamuka anthu aja kubwerera ku Saudi Arabia. It was tough, it was very tough. And the people even believed kuti nthawi imene machoka pano kupita ku Swaziland Tembo anampera Tsogolo munthu kumpera ndithu faja sanje. It was just because of frustration. It was real frustration. That's extremely frustrating. Yes. I even resigned from the national. Not that I resigned from the national chifukwa choti I was still playing. Yes. I was still okay. Yeah. Come I just decided to resign because it affected me so much. I was really affected. Looking even in a nation because of panga chimozimozi because of car affected kwambi fani tokuona kuti takuona kuti apapo Tsogolo ako munthu adani walilusa faja munthu wina wake kuti sakufuna zabwino yayo amangofuna zake zindezi ziyenda. Even I because of car depressed because of panga zimene apanga Kinnah Phiri. at the place, looking at the money that they offered, neposo ndrama zija sikuti kapena zonse zikana bwera kunoko. Exactly. Kwambiri. Forex. Yes. I did. Such anthu aja kudikira mpaka they said go to me, Mr. Phiri, I don't think these people want you to come. Yeah, we have tried our best. Yes. We are going to report to club kuti situation ndiya kuti unati apepani kwambiri. Anaona nawo soda munthu sakumfunira zabwino samamfuna kuti munthu apite kuti ku Saudi Arabia azikalandira ndalama or kupanga zinthu kuposa iwo. Imene zimakhalira nthawi imene ya MCP nthawi ya John Tembo anthu amathawa muno ma players ambiri kuthawa ena amangonyamuka basi ungenda basi mapita South Africa faka amapeza ma contract kunja kuti zikasewera mpira ngati ma professionals kufaja chipazi faka Tembo anali udindo pena paliponse yeka chairman wa sports council governor wa Jani wa Reserve Bank chairman wakuti ndepena paliponse pana chipazi. As a result anthu amangothawa and luso mankhala wasted basi silimapita Tsogolo faja munthu mmodzi kupondereza zinthu kuti iye ndi zache ndezi zikhala zabwino za anthu ena basi zingokhala basi simatero. I'm very sorry. Pitani. There's nothing we can do. Mapepers kuti andibwezereso mapepers aja anathera mpaka lero. So anangotenga mapepa osa contract chanchali kungwata yambini basi nali kusatana ndithu kuipa mtima kwakulu. Mpaka lero even to meet kuti andiitane kuti tabwera kunoko anthu aja kuti and yet he knew kuti anthu afika abwera anauzidwa chiwasi abwera amaziwa chimene amapanga amazaba sikuti sotika nakhala kuti amakhala so busy amakhala busy koma mazoti medi pangezi tikhandi kuti ndikumpondereza munthu kuti asakwanirise dream yake yokasewera kunja. So it was typical apapa kumpangira munthu sanje kuti asapite Tsogolo. So amaziwa Tembo chimene amatani amapanga so kuti anali busy zimene zinachabe excuse ya it was just a lame excuse kuti I ndili busy koma he wasn't busy at all mangofuna chabe kungopondereza munthu nde Malawi nthawi imene ya MCP ndi Tembo. At your earliest opportunity, can you meet them? No. They didn't. It was bad, very bad. When I'm talking of bad, people and the newspapers were writing, trying to make sense. Let's release this boy. This man to go, Chan. Indeed. Sachoka basi. So what happened after that? So after that, delegation ya Peter. Basi, I remained kunchito ku BB and I was playing for Big B. I continued playing for the national team. Koma, I didn't play for long. Then I decided to write a resignation letter to the national team. I resigned from the national team. Resignation letter in Mpira. Sina yankidwe koma I stopped. I stopped completely.
yeah anachita bwino anenso ndikhoza kupanga ngosiya ndotani samafuna zabwino amangofuna uzungo usewera ngati choche ching'ombe koma kuti utukuke samafuna anenso ndikhoza panga zimenezo nde anthu amene Malawi, the sympathizers, there were some people who were outside the country, in Swaziland, in South Africa, Zimbabwe. They were trying to get me kuti bwanji mchoke mbwere kunoko mzamenye kunoko. So even teams like Kaizer Chiefs, when they were just starting at that time, I was in touch with them. They wanted me also, all those people. Because South Africa, we were banned. They were banned. If kunoko, we could not go. So they were asking for, I should just run away. Then I said, no. Mpira of South Africa that time, and not tower, kuchita cross. There you go. I'll rule up the border. Yes, no, without clearance. We were not allowed to get clearance. Clearance thing, it was serious. Oh, it was very serious. Very serious. That time? Very serious. Clearance as a national player. Also when we banned Gondo Jackie Chamangwana and then also I just Peter and clearance here. So when if in drama clearance. So anaona kuti Kinnah wale pera uku. Yes. Ndekuti defend. Nanga Kinnah wale pera sangano lezi. Sangano lezi. The only way is just to run. Tower. That's why tapita kumeneko anasalira kumeneko. Sanga bwere national team. Yes. Anakopitiratu. Kubwera vanepo ndindende kale nthawi imene ali ndende kale. So did you run? No, I didn't run. I was very patriotic. Ndeno mazimvera nokha amene zimakhalira nthawi imeneyo. Nthawi yachina Tembo ndi msipe nthawi imene amaponderezera ma players ambiri abwino achoti nthawi imene akakhala ndi ma professional football players. Koma chifukwa cha sanje kumangofuna kuti iwo andalewo nthawi msipi nthawi imeneyoyo iwo ndi amene azipanga bwino ena awayayi anthu amapondereza tsogolo lawo. Achina Kinnah osa mutamvaka achina Banet Konde ndi osa amene analipo ena amangothawa basi. Ndeno apa amene mangofuna chabe kuti muone amene zimakhalira amene amapangira Tembo. Yabwera matipate ambokoneka ngati munthu wabwino koma anapondereza anthu ambiri. Iyi ndi chisanzo chabe chimodzi koma anthu ambiri ka ma players kandi ndani kuphunzire mwakuti afuna kulimbana kuti ugule ka chitrakita cholimira kuti afuna kulanda ziko limene zimachitika nthawi imeneyo tozilelile bad. So Malawi ndinati ziphunzira phunziro tiziziwa zimene zimachitika kumbuyo kuti tiziphunzira kuti kusogolo zinthu ngati zimene zisadzaniso zisadzachitikeso. Fuka Malawi bwezi pano ili pasogolo kwambiri kumafa cha munthu mmodzi kaya awiri sanje amangofuna zonse zizingokhala zawo zonse zabwino zizingokhala zawo. Fake Malawi basi ndifake panopa tingovutikabe pakana panopa umphawi kosatha. Zinayambira liti? Nayambira nthawi imeneyo sanje sizabwino yayi. Enewe tikuthokoza Kinnah Phiri for chokonda Malawi. Kusewerabe Malawi tikuthokoza khala player manager ka coach wa Malawi national team tikuthokoza ndithu for chama services anthu tizikoma.